Esei ta e problema. I p'e motibu ei frakshon di par a invit'é un bia mas bin Parlamento. Mi tin ku bisa ku mi ta kontentu ku presidente di Parlamento a bai di akuerdo ku e petishon aki i el a primintí ku e reunion aki lo wòrdu yamá. Pero un bia mas, for di aki mi ke yama por fabor hasi un invitashon na señor Pisas pa e bini Parlamento. Meta di frakshon di par no pa bati señor Pisas. Si señor Pisas por splika nos klaramente dikon e Koho 2.0 aki ku ta e a negoshá lo sirbi pais pa hiba pais Kòrsou dilanti, Frakshon di par t'ei pa sostené den dje. Pero tanten ku esaki no sosodé, frakshon di par tin ku warda riba splikashon di nos opperbevelhebber, di e lider máksimo dje pais aki, pa e duna direkshon na pais. I mi ke pidié un bia mas pa e stòp di laga e diskushon sin pia sin kabesnan aki biba den nos komunidat. Pasei for tin konfushon. E foto yenda ta bisa ke Dubai bon, pero el a kore kampaña pa plan B. Ki mishe ku koho? Splika nos komunidat por fabor. I e oportunidat ei, frakshon di par ta brinda bo den parlamento, kaminda bo por papia ku bo pueblo i splika bo pueblo unda nos tin ku bai komo komunidat. I un bia mas, si señor Pisas por splika dikon e koho ku el a negoshá aki ta e mihó vehíkulo pa hiba nos kaminda e ke hiba nos, frakshon di par ta ei pa sostené den esaki.